Primeiro-Ministro está urmatan ruaksimo delegação comunicação corporativos, usi Samsung Electronic, huricolia konoba programa social responsibility. Encontro Primeiro-Ministro Taormatan Ruak ho Delegação Comunicação Corporativos Husi Samsung Electronic nebe lidera husi Presidente Equipa Ing Yong Rae halau iha residensia oficial Farol Dili sexta-feira semana ne. Tuir Presidente Equipa Comunicação Corporativos Samsung Ing Yong Rae durante encontro propõe atu oferece ba juventude sira capacitação ho de resolve problema nebe maknação enfrenta iha área hototu. Ohi, ami husi Samsung Electronics, bate husi corporate service-nya. Mai hasur silensi senior primeiro ministro. Mai explica ba senior primeiro ministro, saya dan makami atu halo, liliu ia relasiona ho programa CSR, Corporate Social Responsibility. Ami kuliah senior primeiro ministro, winsa atu azuda, joven Timor-Leste sira, ba atu desenvolve sira liliu ia skill. Ski nebe maka bela lori hodi sira bela resolve problema nebe maka nasang enfrenta iha area hototu. Tamane o excelencia primer ministro mos o contenti si mo idea nebe maka ima tu halo. Tune iha futuro ame espera ame bela servisu amutu. Hodi bela halo dotruo nebe maka tu apoio joven sira iha tinolesti. Programa sira ne introduce honaran solve for tomorrow. Presidente Samsung mos agradece ba governo Timor-Leste ni apoio ba Korea do Sul atu iha futuro servisu amutu na fating. A reportagem Markita da Silva, Televisão Timor Post.